MCI halo lansamentu Bazar Baratu Fa'an Foos iha Ataúro. Governu liuhusi Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku, koordena ho Ministériu Komérsiu no Indústria, Autoridade Administrativa Ataúro no Sentru Lojístika Nasionál halo lansamentu ba Bazar Baratu kona-ba folin foos iha Administrativa Ataúro, hodi tulun komunidade iha área rurál, liuliu sira ne'ebé kbiit la to'o atu sosa. Ministru Komérsiu Indústria Nino Pereira hateten, liuhusi lansamentu ba Bazar Baratu ne'e, bele tulun komunidade atu bele asesu ba foos baratu. Mai halo lansamentu ba Bazar Baratu, ba foos baratu, ne'ebé maka ho intensaun atu fasilita ita-nia komunidade sira ne'ebé maka kbiit la to'o para atu sosa. Ne'ebé ida-ne'e para atu hakmaan saida mak ita-nia komunidade sira, liuliu sira ne'ebé mak iha área rurais, sira ne'ebé maka atu asesu mai sosa foos iha, tantu iha munisípiu ka, ne'ebé maka hasoru difikuldades oioin, hanesan transporte, asesu estrada, ne'ebé Ministériu Komérsiu Indústria, MECAI, liuhusi CLN, hola inisiativa ida-ne'e para atu mai direta kedas. Nune'e mós Prezidente Autoridade Administrativa Ataúro, Mateus Belo, agradese ba governu tanba tulun ona komunidade Ataúro, liuliu komunidade ne'ebé iha área rurál. Lori autoridade ho povu tomak Ataúro agradese ba governu liuhusi Ministériu Komérsiu Indústria, iha hanoin di'ak para bele halo intervensaun merkadu ba iha folin foos. Tanba kuaze iha Ataúro bele hatete katak foos, tanba kustu transporte ne'ebé boot, entaun folin foos iha Ataúro loja sira mós folin sa'e. Kuaze por volta iha 20 dólar, ba iha foho Makadadi Makili folin sa'e. Entaun, 25 kilo. Por volta iha 20 dólar, 21. Iha kapitál ne'e bele 20 dólar, mas sa'e ba iha foho ne'e 21, 22 dólar. Entaun, komunidade kbiit-laek ne'e difisil tebes atu asesu folin ho foos ho folin baratu. Agradese ba ministériu, governu liuhusi ministériu, Ministru Komérsiu Indústria, bele to'o iha ne'e, loron rua iha ne'e, kobre hotu suku sira, identifika fatin importante ba hanesan pontu ba iha, oinsá atu hodi halo intervensaun foos ba iha, folin baratu ba iha ita-nia komunidade sira. Rona katak polítika governu atu halo hanesan ne'e, mas durante ne'e nunka mai. Mas agradese tanba Sua Exelénsia nia prezensa iha Ataúro. Liuliu ba hanesan iha lideransa komunitária suku Makili nian. Agradese dala ida tan. Tanba ne'e bele tulun ona ita-nia komunidade sira. Tanba durante ne'e ita-nia komunidade sira sosa foos ba iha negósiu, liuliu ba sira kios sira. Ho folin ne'ebé maka karun tebes. Ita bele kompara se sira sosa iha Dili mai fa'an fali sira-nia fatin. Ne'e ami sosa 21 dólar. 21 dólar, 25 kilogramas. Mas ida-ne'e 25 kilogramas, mas 12 dólar 50 centavos. Ida-ne'e ne'e bele tulun ona ita-nia komunidade sira ne'ebé mak iha área rurais. Sira bele sosa foos ne'ebé maka governu oras ne'e lori mai. Hein katak depois de lansamentu ohin, ba iha suku Makili, ita sei fatin ba ita-nia, aviza ba ita-nia komunidade sira ne'ebé maka hakarak atu sosa foos ne'ebé maka iha. Tanba aproveita oportunidade foos ne'ebé maka iha bele aproveita sosa daudaun tanba ne'e ho folin ne'ebé maka baratu tebes. Ne'e bele sustenta ita durante tempu, ba sustenta ba ita-nia moris, liuliu ba família sira. Foos ne'ebé governu fa'an iha administrativa Ataúro ne'e hamutuk saka 2000. Antes ne'e, governu liuhusi Ministériu Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku sosa foos tonelada 4000 liuhusi akordu entre governu Timor-Leste no governu Kamboja, ho totál orsamentu dolar amerikanu tokon 3. Tito Silva, GMN.